Ubud, song Ubud. Iraga makejang ajak ngalih song. Ajak ngalih song. Di lekad ngalih song. Di Ubud tengah umur ngalih song. Ngalih song. Pakékén mati biin ngalih song. Ada yang di truna ngalih masih song. Oke. Yuk, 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 yuk. Wes bedik tuh. Bedik. Iya, brengsek ciné. Brengsek. Eh, dija ngigel né. Pang kuda becik ngigel dini. Macanda kén bikas ci. Kadén nak ngranjing makebir né. Onyang ngajiang seni, ngajiang seni budaya. Ngajiang désa, ngajiang gumi, kalantos di dini. Kadén ngudiang mai. Ngrestitiang yadnya mai. Macanda kén. Meroko cara naga pemecit. Sing pegat-pegat meroko. Yén kéné persatuan Ida Dané makejang kéngkén bener né. Berikan dorongan, berikan motivasi supaya tetap bersatu. Mari kita pupuk persatuan dan kesatuan. Kejengat, kejengit cara ngamah lunak sih. Ampura niki Ida Dané sareng sami surian titiang, kuangen titiang, sané pada nonton niki, niki penabuh tiang buduh. Sesai kéné. Sing ngelah lek. Ibi ajak ngigel di pupuan mengui, jeg pupuan kauh alih. Di kabo-kabo ngigel nyén sing nawang, di kabo-kabo pang kuda ngigel, dipilih sampun ngigel, di Griya Sunia betain ci ngigel, ci ngudiang nginteg dindang-dindang di jambusan. Ngaé-ngaé kéné. Sing nawang lek. Kijak, kijak, matan ci nengeng, matan ci cara pindang di belék. Lek ngawa adik kéngkén ke Surya kuangen didi kéngkén bener né. Nawang lek, lek saja né nak Bali. Amun bisa ci magamel, magamel né luwih, magamel né luung. Bisa magending, magending ci gending Bali. Bangké. Sesai. Da suud magending Bali, da suud ngigel Bali, pang dueg ngelaban Bali, pang dueg ngigel Bali, magending Bali, pang dueg ngigel. Aduh, malah cang santek ngigel gending dia. Amun to kan bisané nungkak-nungkak. Anak balu. Eh, lek sajan cang, eh. Da menghina, jangan menghina, lebih baik membina, jangan saling tuding, lebih baik membimbing, jangan marah-marah, lebih baik musyawarah. Cang orang ci sing laku-laku. Cing lah somah ke kapi kan pelalen ci. Nyak uruk né jelik-jelik kéné kiri karkalo. Maseka ci jak ci onyangan. Dia ada cang sepalan sana maseka jak ci onyang rebut cang né. Ngaé gén. Luwih pra luwih nek kamar. Nah, bangké gén. Kaduk sesai. Hidup danan di Bali setata né. madan inget, titi ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Nah, né, Pak. Jin maseka kencan masih. Iya. Terus. Bang, Héi, héi. Wéh. Tambah busan dulu, héi, héi, héi. Nane, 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 jalan, jalan. Nih. Wéh. Nih, sekarang kendang apa ya pikir lu nih? Héi, héi. Nah. Nane, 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 jalan, jalan. Aduh, nah, aduh. Gedang kan dia udah namai laku, nah. Ci melah-melah ngirim SMS. Cang mau ngirim di Griya Rai. Griya Rai. Griya Anyar, cang tajah né kelindang-kelindang, nak balér né Griya Anyar, Pak, ketua. Dia makarya dini, cang tajah di Griya Anyar, di kau balér né, alih cang kemo atau sing nyén. Pak Man, orang lanang bola. Sing ngaé-ngaé kéné. Griya dija ngayah, gitu. Di Griya Anyar, gitu. Aduh. Cang di Griya Anyar Sukra tuh, niki akah cangé ponok, wénten dadi dan lot nama yajo, gitu. Nah, gambar kéné-kéné, kali itu. Wah, ngatur ngayah, ngerasa tiang ya. Aja. Pilih gambar, nah, nah, kamu. Dasar ini tapi saja. Aja. Maksa. Gitu. Kéné maksa. Nih. Nah, nah, kéné, nah, oh, nah. Aduh. Pang sida lamun puniki. Maksa. Ih. Kanci sengit kan? Kan cang igal sing angsa. Aman sing angsa né dong igal. Amat luung kéto yang petang kan, yang penting kan man jaja kotak pada bebersih. Jangan jenar, pada main kacang, ada main kacang, bungut kacang di kepala, pulang, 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 bersih. Aja sih beseko dan tu, juas tu, gedang dia basang, nah. Nah, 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 kejap kenapa? Kelas setan-setan ngirim SMS, benar, nah. Ulat marmangun dasar. Aduh. Tahu cek igal. Tuh, apa lén alu kéné? Ah, iya. Bang, gitu, kéngkén, jajan. Lah, lah. Di griya né nak maju-maju mesti mayatnya. Nak beres titiang, jatnya, né. Cang Bonawan. Kemudian bercanda, Kamal. Kecil dah melah ngirim, nah, oleh pangkuda, cik ngirim SMS. Griya Anyar, ngawak kan. Jadi kau kirim cang, nah. Ejak ibi di Bedulu, igal di Bedulu. Sret, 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 di Bedulu, nah, di Pejeng menang kelon gitu. Di Pejeng lindak-lindak. Iya. Ada pada, orang sekat-sekat pada mau nyam-nyam mau nyang nih. Aku anak benyo yén Bedulu, di Pejeng menang kelon. Do di Pejeng nih kan paco. Menang kelon isin nih. Di pura penataran sasih, lindang-lindang nuwun monggo. Aduh, sing ada nak mayanya nuwun. Ratu Surya titiang, Ratu sareng sami. Ah. Ratu wénten yadnya puniki. Betul. Titiang kama mangun, titiang. Inggih. Taler puniki kabéh antuk sisya sareng sami. Apa madan sisya? Sisya. Sisya, sisi hyang. Hah? Sisi artiné pangabih hyang. Pangabih. Sang Prabu Siwa. Betul. Kemudian tongos sida madan griya. Griya. Mapan ada Siwa melinggih. Siwa melinggih dia. Larang Siwa di gunungé. Tongos Siwa tu di gunung Kailasa. Kailasa. Tu madan griya. Akal madan giri. Giri. Ida di gunungé giri, ya tu Siwa. Siwa. Sabaraki nama Siwa iya. Iya. Siwa giri kalawan iya madan giri ya. Giri ya. Ada madan parekan. Parekan, kéngkén matur parané. Inggih. Parekan ngaran Pak, Pak Seto Pak. Inggih. Sia ngaran ngabih, sisi yang ngabih. Ngabih. Titiang ratu. Kemudian mesti titiang. Titiang ratu. Titiang artiné titi ngaran titi penganjang. Man. Ida Sang Maraga Siwa. Sang Maraga Siwa. Nah, atut apin ida titiang konyo kalajak ngungsi tu. Konyo, konyo ngajak ke ngungsi gunung. Nah, mangkal ada gending semut-semut api dija ampin mulih tembok bolong saling atak saling til. Semut, semut. Semut, semut, wahai kita yang hidup di dunia ini, yang bersemu yang ada di dunia ini. Api, api bangsa apapun ada. Wah. Biar presiden, biar soroh apapun ada. Benar. Dija ampin, dija ampin mulih. Di Dija kal kon mulih bendan, kal pragat dini kan. Hah? Onyo kal ajak mulih. Onyo ajak mulih. Kal ngungsi siwa makejang. Ngalih tanah wayah. Nah. Dija tembok bolong. Tembok bolong, tembok bolong, tembok, tembok, to i mok bolong. Jorok, jorok. Adi jorok. Mok ata nyén? Mok nyén? Di mémé. Di mémé. Mémé ngapa bolong? Hobi tu. Apa hobi? Sing kéto. Engkén? Mémé to ngaba bolong. Mémé to ngaba bolong. Lekad madasar liang. Liang. Alih anak madan liang, apa madan liang? Liang. Liang to ngaran long, long ngaran lowong, akal orang liang kubur, song kubur. Song kubur. Iraga makejang ajak ngalih song. Ajak ngalih song. Di lekad ngalih song. Di umur tengah umur ngalih song. Ngalih song. Pakékéng mati biin ngalih song. Ada di truna ngalih masih song. Karena ngalih song di truna kan ngalih liang. Di li ngalih liang. Otak beli é, otak beli é. Hobi, hobi tu, hobi. Otak beli jorok. Hah? Di suba kelih raga ngalih song, song apa? Song apa? Lowongan untuk nyambung hidup, lowongan song. Lowongan. Lowongan tongos magaé. Lowongan kerja. Pengelah raga hidup. Oh, inggih, ida dané sareng sami bénjang ngrereh nyén tiang ngrereh song karya kéto. Angkal di mati biin ngalih song. Ah. Ngalih ané madan song Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Aja, angkal dadi ngawang, dadi ilmu di penapa apa tawang, eh. Mau ngajar belajahin agama. Mau gambar SMS kan baca ci. Aja, coba saya gambar itu sekalian aja pragat nih, itu nah. Halo. Eh. Nyén provokator né. Bon taén ci kena sumping né. Kadén ci okoh-okoh kapal ci pelkanyur né. Né nak kanggoang nganggo né, né. Apa kadén ci pengadak ya? Ngai-ngai gitu. Anu kéto apa? Ai, jén. Macanda kan. Itu man ngeneng ci jepelek nasi. Yo nak kéto, nak kéto. Kasar jak penabuh. Tunggal pertensi. Yén banyak ngopak penabuh kéto. Kemudian do nak kéto magambel kéto urin apa? Perjani ci kéto ngencah. Urin. Asal benarnya mak kayu cang ngencah deh. Sing kayu. Ayan ci. Né isi kayu né isi. Pada sang saya. Iraga dadi penabuh sing dadi macanda kéto. Yang urung kéto. Munyin ci alus jo. Kalau basang ci nyanyat kan isi ya. Eh, do kéto beli. Hah? Kita perlu misi pedih. Eman. Kalau do gedang. Aduh, pedih beda aneh tuh. Ada dalam sing ngerti ya. Do patung gedang jak pedih. Yén gedang. Yén gedang itu iri ati dasarné. Iri ati menapa luung pun kaya jemak pasti ya gedang. Ya gedang. Yén pedih. Yén pedih nak kapitresnan dasarné. Pasti aku ngapa? Patuh cara ngajak anak, ngajak kurenan, ngajak rerama, biar apa aja pedih. Apa kadén gaé anak tua né? Itu udah ngorang apa ampura main ijab yén kéto. Karena sayang. Ya. Ini sing itu beli banding sing opaknya. Nah. Akal beli anak. Oh gitu, ci tuni semang itu nyakur jelanan cuma sih. Semang itu apa kayak ci janji kurang ci kabuak kata jelanan. Dundun ci cang, ya, di kudu aja kunci jadi sih. Ini muka umum ling orang nu gitu. Pas dingah di kuping itu. Idup dadi jelema sing lepas jelék lawan melah, apan gumi misi lemah peteng. Man? Menapa aja dua nih? Pasti misi tong apan basang misi kala. Ini tongos déwa makal di Siwa Dwara Ida melinggih. Angkal adané Siwa Dwara, Siwa ngaran Ida Sang Hyang Siwa, Dwara ngaran lowongan. Lowongan. Ranying Ida mai, ini ngoyong soroh duur-duur, angkal melén adané. Adané? Ngenuun nang né mara, melén watak kala watak buta. Buta. Watak buta angkal kala dini tongos di basang. Di basang. Angkal basangan sai pedih. Énggal gedeg basang. Ten, sing ada orang gedeg nas. Pasti basang gedeg. Kalau jadi pepih gedeg basang, ada orang ngemik gedeg kuping sih ada gitu. Artiné tawang beli. Ngeranying Ida Maraga Siwa melalui Siwa Dwara. Jadi lantas Sang Hyang Rau, Sang Hyang Ketu. Dini ada di A, A, U. Ida dini beli sing takon Surya ku nasi mu, sing percaya. Kucing ngomong, biar orang jiwa nunas. Angkel né melénan lantas ini. Né pasti melénan ada. Biar ya apa turu bulu. Bulu. Munyo bulu. Sakuala yén duur nénén duur ceking melénan ada. Oh, iya. Lah ya adan kecuali di pembuangan. Oke. Yén dini? Yén né kenapa né? Apa tuh? Bok. Bok. Atau rambut. Kemudian sing bulu orang. Bulun. Karena déwa, kenapa tak betara? Oh, betara. Benar. Yén né, né, né. Yén né alis. Sing ada orang bulu. Yén bulun mata ada karena di pembuangan. Pembuangan yéh tuh. Pembuangan yén ini bulu, bulun mata. Yén dini? Yén dini kumis, yén dini rawis, ada rawis. Rawis dini. Yén dini? Yén, nah, yén ngundang dah sudi dini, ada, ada. Ada, ada ané. Oh, bulu. Bulu, makejang tuh. Né bulun tangkah. Ada bulun tangkah. Yén né bulun sipah. Oh. Yén bulun basang. Bulun basang, né bulun, bulun. Dong orang bulun-bulun ini sebun jeruk ketut. Angkel lah. Beli dadi jelema dini nak melajah. Lo menyo kasar, menarik jani pada morok ini, pencari ini kan liu nak kita. Ye. Udah yang to griya. Udah yang misi siwa dijo, siwa dadi nyiwa dijo dadi. Sing inget ané madan sisya to, raga ngejang apa di griya to, raga ngejang ané madan siwa. Siwa. Pidan ané zaman dulu koné. Gedéné koné. Benar, cang sing ada pun. Ini pidan. Ada pidan. Itu di griya, nah, apa ané mapan ditu tongos ubat, nama mau sada petamo. Petamo. Tongos melajah di griya. Melajah, tongos nang ngalih pitutur. Kéné dah koné. Kepalingan. Ah, kumpi, kéné kumpi. Nah, kéné jani raga jak makejang, mergo raga di griya kan, lah, jangan ada ngelinggih, yang di perajannya, kelinggih siwa. Siwa. Itu lantas nyungsung, ada kelinggih siwa. Yang seperti satana nyungsung mapan gelah, iraga ngelah pura, beli mani utang-utang aé. Ih, cing orin cing utang pura, beli. Nah, nyén awak angkat cang orin jani mara sugih, ya perjani sap, pang do kéto. Artiné raga setata inget. Akal kéto dadi seken gamelan. Melajah atur ngayah jani maan sempat ngayah di griya. Wah, artin gamelan. Gamel. Gamel ngaran tabuh. Tabuh. Tabuh ngaran raos. Raos. Raos né melah atur di ajeng sajeroning yadnya. Ada igel-igelan. Igel ngaran solah. Solah. Solah ngaran tingkah. Tingkah. Tingkah né melah atur di ajeng sajeroning yadnya. Oh, sing ngerti ya. Ijab, ijab matan. Jange anggon pangrastiti beli. Nunas ica. Nas ica. Nunas ngaran ngidih. Ica. Ica ngaran kedék. Makanya jani ajak makedékan atur ngayah. Jani makejang lah. Oh, sing mau ngatur. Oh. Tanggal hipertensi, Bang. Kan nyak ya jadi. Oh, anak buku aja sih kan demokrasi. Nah, sing. Makasih, ya. Hati-hati lu. Kekayaan kita dua, seni dan budaya. Untuk itu mari kita tepuk tangan. Iya. Cek. Tuh, nah, brengsek. Coba saja macem, man. Enggak. Ini cing édéng cak. Angkon. Gumi seni kan kelon uling Tegal Kepuh atau pragina nyang dini. Cang benawa. Tuh aja ini pragina nyang dini. Yén nang nyungin kéné sing dadi kasar. Ah, iya. Pragina kon kacau tekel alit-alit berdua mimpin cak aja macem. Coba ada dadi kasar nah, nah. Mémé. Alih cang mai mulih. Mémé. Ajak cang mablanja. Apa mablanja nak mati? Usah mati, mati, ci urus dini cang mulih. Nah, muja mulih, muja mobil, cang apa kujang mulih. Kemu buduk. Mati jejak. Ida dané sareng sami koné niki nggih. Orang yang takut tua. Nak ané jejeh tua, jejeh sing dadi angon, jejeh apa buin, jejeh mati. Nak paling belog koné to adat. Karena raga jak makejang kal ngalih mulih, kal ngalih puncak gunung. Iraga mendaki Gunung Pitu, koné karaos ngamenék, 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 ngamenék. Di suba kat jani di suba makékén kat di puncak to. Kat lantasan duur di puncak gunungé koné. Madadang jak sentana merdéka buka duur gunung. Ngeling sentana beténané tresna ulin iket tresna. Mémé bapa, kalin bapa, tiang mati mémé. Ngeling sentana ulian tresna. Bo lantas kéto di suba di puncak gunungé, nyaluk jani baju anyar biin ngenuuna, panganggo anyar. Serot ngenuuna ngaluk tuun kan betén blés. Lekad lantasan koné, koné ini. Ngeling apa karena? Karena tawang ragané né madan. Uling di song dija lekad. Bahkan hobi itu. Artiné lekad. Lekad itu apa namané madan panumadian. Men manumadi, men resi numitis punarbawa atau samsara. Apa krana ia ngeling? Karena ngeling tawang ragan ke sangsara mara biin lakar jumuning tepuk gunung tegah kal daki jani. Preh. Oh. Mémé tegah gunung. Oh. Coba akal apa perbedaan orang mati dengan orang lekad melen. Yén nak idup, di idup apa di lekad ada yang ngeling. Di mati apa nih kedeman nak itu nih mati itu deman. Ané mati deman. Ané lekad eling, ané nongosé deman. Yén di mati ya, ané mati deman, ané nongosé ngeling. Ulian kaiket ban kapitresnan. Ada jadi nak jenik lekad di lemah peteng ngeling ya. Itu lén to. Yén ada nak jenik ngeling, apa nan ngeling, apa nan ulian peteng-peteng itu tak beli ya. Oké. Bahasanya apa kok gaé to? Ngeling panakné peteng ya nyemak tungkat. Wah. Tadi apa ibu sing mabaju? Né nanang nama. Bu Ci? Kemudian sing. Do, ada ané keliru. Keliru engkén. Do, panak cenik orang ngamah liak. Yén panak cenik telu engkén Ida Sang Hyang Siwa to. Sing ada liak ngidang ngamah anak cenik. Ujang sing ada, ujang. Yén sing cenik geli. Sama yén sing ulin kepetakan. Sing ada. Apa krana kéto? Apa krana kéto? Yén nak cenik kempu kén ya soroh bajangé. Bajang. Iya. Angkel sing dadi ngawag. Bajang. Letak anak neng lim pada liu nyong lamu suhu nyang saga orang bisa ngeliat. Ada to artiné to. Nah, yén ada panak ngeling peteng né. Letak angling yo né. Men. Rare nangis tanpa sangkan ring rahina wengi ngamul. Ida dané sareng sami yén wénten alit ngeling tengah peteng né, peteng né ngamul né ngeling né. Jerit. Tak ngeling né. Tak. Nangis misbis miwah ngutgut. Ling né misbis em. Bang nyonyo gutkut nyonyo. Itu ini bajang lutung ngulgul reko. Hebat niki masana bajang lutung ning ngulgul. Patut karyaning bayukan togog papah mapindo lutung. Karyaning banten, karyaning togog papah begamar lutung. Canang sari biu emas bantenang ring sor atur. Canang sari meraka biu emas mabanten ring beten sirap niki ida dané sareng sami. Itu banten wénten malih baosang. Atau jadi biar nak jerit gelik tengah peteng. Nangis tunggil dalu. Nah, jerit-jerit tengah peteng. Toyan panon nénten metu. Nging jerit-jerit ngeling. Bagaimana sepesu ya pedingal. Bajang lubak ngugul reko. Ané ngugul bajang lubak niki di ngugul. Ada bajang lubak yé. Aduh, aduh. Status kutus liuné bajang. Ada bajang lubak nih percaya punya patu tunas.